Wait a minute. Qansırap atqan eken. Health potions. Ne aytıp qoyǵan? Ilyas penen. Qayta kóristi. VIP. Look at the size of that thing. Elias, I'm in the elevator. I see the SHU. Elias, you there? Привет, привет. Elias, can you hear me? Me too. Sorry for not responding. This thing's found a way inside here. Really tearing up the place. Can we still get to the SHU? Yeah, but it's on emergency power, so I'll need to stay here and run a manual override. Don't worry. I can get you over there. I'm activating the gondola right now. It'll carry you across. Minecraft. Okey, okey. Biraq ele tartıw kerek onı. Keyingi nege planlastırıp qoyıppan keyingisin. Minecraft boyınsha. If the shoe fits. Minecraft qaysısı? Bedrock telefondaǵısı ma ya Java Edition ba? Kompyuterniy versiyası. Telefonnıń versiyası kompyuterge de bar da, sol. UJC Printing at your service. No time to waste, Jacob. Java ma? Okey, okey. Mod shárt, shárt emes. Mod boyınsha. Eger usınıs bolsa. It's full of those things. Bile ǵoy meni. Е. Okey, okey, выживание ózi выживание. Qalay, qalay? Aman-saw, densawlıq, bala-shaǵa. Ilyas, meni óltiriwge jiberdi. Yallaw, óltire almasam bul jerde. Adam qashıp qaldı. Tek, tek, tek. Kórdik ǵoy baǵana. Bul granatalar joq pa eken bir? Partlatıp jiberedi. It's full of those things. Gel. Right. Now you need to find a way to turn the power back on in there. Yeah, I'm looking. Eter. Awa. Oǵan ne, biraq. Dunu. Aptechka joq. Bizge jawıq báribir. A, joqarıda parkur dese. Parkur boladı eken bizge. Joqarıǵa alıp keliw. Shit. The door won't open until the power finishes cycling up. Get ready for a fight. Ey, qalay uslaydı endi? Qaptal. Shappat jandı ǵoy. Oh, mama mia. Ye. Áy, awa, awa, aytpaqshı, keshe Dástan aytıp edi. Dawısım áste me ne biziń? Endi qalay? Normalno dawıs. Házir action bolsın. Shit. A, bılay edi. The door won't open until the power finishes cycling up. Get ready for a fight. Get a grip. Okey. Qáne. Easy eken. Super. Mınaw. Easy. Há, jazıp qoyıptı ǵoy chatqa. Dástan aytqan ǵoy. Degen. Chattı qara, chattı, chattı, chattı. Endi нормально esitilip tur dawısım. Usı jerde tura beremen be, mınanı aylandırıp. Bunnan maqset ne? Energiya butonu. Ustay qoyshı. Oficer keldi. Asa. Segiz waqıtta. Всё. Úsh. Energiya, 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 energiya. Look for the control room. You'll need to rotate the structure to reach the cell. Stolǵa. UJC Printing at your service. Qáydem, úshinshi bólim. Júr. Ya, búgin tawsılamaydı. Qansha saat? There, done. Okay, that did it. Now get to the control panel so you can open that cell. On my way. Shıǵıwı múmkin, biraq. Control roomǵa The choice is yours. Unit online. Qayaqtan shıǵaman? Left. Aytıp stream. 3,5. Menińshe. 3,5 minut. Problem. Yoq. Qash, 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 qash. Qalqalap turdım. Zombi dep, zombi dep, ayta almaydım, olar. Tóbelesip biledi. Inmate deydi. Qáne inmate? Qaysı? I found it. It works. Good. I'll be right there. Eshik bar ishinde. Shep jaǵın tekserip. Elias, are you sure this is the right one? Hey, hey. O, bayaǵı. Get me out of here! What are you doing here? What the hell is going on? Did you know it was her? Is this who we're looking for? Yeah, look, I just knew it was someone who could help us, all right? And why would I help you? Well, look, I've been here forever. Right, I've got all the information on this place, and I can get us to the hangar. All right, now you can go down the shuttle, temperatura. And he can fly it out. Look, we can do this. We just gotta stick together, all right? Thanks. I'll take my chances. A word of advice, though. Don't trust him. He's not what he seems. Alert. Emergency lockdown in progress. Elias! I swear, Jacob, I had no idea who she was. I thought you knew everything about this place. Yeah, I thought I did too. So what now? Now you're trapped in there until the cell docks, which means I can get on the tram, but you can't. Figures. Look, it's okay. I need you to go to waste processing, all right? Contact me once you're there. Data transfer complete. CPU? Wait, the hell is that? It's just a little something to help you out. Just trust in the plan, yeah? I'll see you soon. Kóbinshe videokarta 80-ge barıp turadı. Jaǵınan. Negiz videokartanıń nesi, ventilyatordıń tezligin kúsheytsem boladı. Túsiriwge, biraq zıyan bolıp ketedi da oǵan. Jeri bar. Sol ushın rekomendaciyası. 80-niń arjaǵın ótkermeydi. Jaǵına ótip ketse de, biraq videokarta alıwǵa durıs boladı. Sonsha joqarıǵa shıqqanbız, tómenge túsip ketkenbiz ǵoy. Ventilyaciyadan ventilyaciya. Tınıq bolıp kórinip tur neler, cifrlar. Ay, qoymaydı. Sat, sat. Joqarıda jańa temperatura da keledi. Kompyuter. Videokarta. Boarding the tram now. Oh. You're gonna have to sneak out the way you came in. Look for a vent in the far corner. Temperaturasına qarap turıw ushın qosıp qoy. Chip azayıp qalǵanda qaysı chip aytasań? CPU ma? Processor? Processor bolsa, processor oynasaq, onday kóp kúsh penen islemeydi ǵoy. Tek videokarta ǵoy. What was that? Videokarta bolmaydı. Biraq atalǵan bolǵan. E, moynına ma? Mal eken ǵoy. Uslap ala beredi. Kótek. 3 saatlıq oyın eken ózine ǵoy. Altı, jeti, segiz. Tań ketipti. Sındırasań dese edi. Right. Listen clearly, Jacob. That vent in the far corner will get you to waste processing. Kúldik pa? Kórdiń be? Waqıt kóp pa? Epa. Júr ǵo. Qayta jazırınasań. Bes, segiz. E, tolıp turıptı. Oy, bu. 15 deydi ǵoy. Kesine yapsaz. Tırs ettireyim. Quwanısh. In. Alone. Reason. In. Cascading failures. Terminated. Detect shutting down. Shit. Officer down. Satamız ǵoy. I made it to the tram. Contact me when you get to the checkpoint. Ata ómir eken. Monstrlar menen tóbelesip áytewir. One last thing. There's a trap in there to keep inmates from sneaking out. What, say what now? Qaplardı ayaqtan tawıp. Shıǵadı da házir. Shıqpa. ma qappan? Yu, mınaw eken qappan. Might look. One last thing. There's a trap in there to keep inmates from sneaking out. What, say what now? Короче, tóbelespey artqa qash dese, kórgen. Sonda qalay men házir? Ótemen ana jerden. Bılay ótkizse. Hayt. One last thing. There's a trap in there to keep inmates from sneaking out. What, say what now? Qaptaldan shıǵıp keledi, bolsa. Давай, давай. Okey, okey. Arqayın, arqayın. Min, min. Taǵı da qar jawıp atır. Elias, I made it. I'm at the checkpoint. Good. Now get to the window. Tell us what you see. Wow, that's one hell of a view. Yeah, you got the hell part right, bruv. It's a big storm blowing in. You don't want to get caught in the middle of that. Yeah, I see it. I got eyes on the hangar, too. Yeah, that's our ticket out of here. Yeah, ran plenty of jobs out of that place. Feels like a lifetime ago. We will get you back to that life. You just gotta stick to the plan. Which means you need to get your ass to the habitat dome. Well, how the hell am I supposed to get there? Look, no one said this would be easy. But trust, I got your back. What is that supposed to mean? I used to work down there, collecting research, you might say. I made some recordings. The software I uploaded to your core will trigger them when you get close. Just follow them and you will get to the dome. And then what? I'll pick you up at the tram station. Easy peasy. All right. I'll be in touch. No. No, you won't. You're going underground, man. No signal till you reach the dome. Oh, that figures. Hey, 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 hey. Is there anything else you haven't told me? Look, just get a move on, yeah? There should be a hatch nearby. And good luck, Jacob. Yeah, you too. Habitat. Uyasına kirdik pe jańalar? Where is that recording? UJC Printing at your service. Executing. Cycle complete. Entry 21A. Finally got transferred to West Processing. But this place is a shithole. Rumor has it, though, there's a way out from here. Main line that comes off of Tank 6 goes all the way to the dome. That red pipe. Red pipe. It drains right down to it. I just need to follow it back. The door's busted. There's gotta be another way around. Qayaqtan bilejaqsań sen, e? Iyteremiz. Kiriwim kerek pe? Mına sarı jandı yaqshı. E. What was that? Otırdıń kamerasında. Qızıl, qızıl dedi ǵoy. Qızıl basqa stol. Getting there? Yo. Kórinbeydi, mıylarım shıqpay. The hell was that? Entry 21C. Guards on rotation. I've got to make this quick. There's at least six here. I've got to find a way inside. Keldi qasımızda. Ey? I need to find another way. Qolları. Сохранение. Yoq. Getting there? Sen bala jaqpaysań da maǵan. Túriń jaqpaydı da seniń. Júrip turıp. Timing. Ye. Hello, hello. Jazdıń ǵoy. E, ne bolǵan eken? Qalay, aman-saw? Densawlıq, bala-shaǵa. Bári чётко ma? Double English fuse. Boldı. Biraq nege jaqtı? I need to keep following that red pipe. Raxmet, raxmet. Чё там, ne islep atırsıń? Qalay tayarlıq? Boldı ma tayarlıq? Birinshi sheriń qanday bolsa? Shet til ádebiyatı ma? Ya filologiyası ma shet til? 90% of people love food. Drink so hot, you'll lose weight. Try now. Shet til ádebiyat ǵoy deydi, boldı. Shet til ádebiyat jaqsı. Maqul, doslar. Bizde men oqıp atqan fakultet. Univerde kórisemiz deseń. Endi shet til ádebiyatqa men kirgende neshe edi? 149 ba? Eń aqırǵı kontrakt. Sonday edi, 149. Házir qayda? Odan keyin kvota bolıp ketti, kvotadan keyin aqsha menen. Aqsha menen, kvota menen bolǵannan keyin kontraktlar. Neshe? Sol bayaǵı. Bilmem, biraq neshe balldıń joqarısı. Joqarısı bolǵan bolsa, kontrakt. Kirdi ǵoy, áytewir, normalno. Shet til ádebiyatı maqul. Ózgertpe onı. Bayda sol. Diplom eki jaqlılıqta, eki jaqqa da. Ekewi bolıp jazıladı diplom, sodan keyin. Al, 150 ball ańsat emes. Sóytip kúshliler boladı. Sen sertifikat almaysań ba erteń? Alsań boldı, qaraqalpaq tilin. Neshe ball boladı? 90 bir zat ballıń qolıńda boladı, sertifikat alsań. Qaraqalpaq tilin shesheseń, májbúriy shesheseń, boldı. Qaraqalpaq tilin kúshli emes, kúshli emes pa qaraqalpaq tili ádebiyatı? Biziń dawamshı bolǵanda qanday dawamshı? Ispanicha. The choice is yours. Aytpaqshı, seniń sertifikatıń qashan shıǵadı endi? Testiń qashan seniń? Hello, hello. N-word jazba. Unit online. Berip jiberemen deshi. Magazine capacity. Damage. Bul seniń neń ba? Testiń bolatın kún ba ya neń ba? Sertifikatıń shıǵatın kún ba? Ya, biraq ele shıqpaydı. Sertifikattıń shıǵatın kún shıǵadı. Iyun dep qoyǵan ekenseń, iyul dep oqıp qoyǵan, qátelesip. Shıqsa, onda jaqsı ǵoy. Qalay, normalno tapsırıp pa ediń? Cycle complete. Arqayın shashıp shıqpaydı. Iyulda dep emespen men, iyulda boladı testler dep. Kóship ketken waqıtta. Press the middle mouse button. E, boldı, onda normalno bolmasa. Arqayın alasań. The fuck? Easy. Qayaqta tapsırdıń testti? Universitetke bardıń ba? Qanshama Universitet avtorı. Sol. Please make a selection. Okey, okey. Qanday? Ideya bar ma? Ideya, ideya. Túsire beremen ǵoy men. Ideya bolsa boldı. Ideya. Bilimdi bu qalaysha ketken edi. Kósh tazadan ashılǵan jer emes pa? Keshe jaqında ma, sonday jer ashılıp dep atır edi. Men qáte esittim ba? Sertifikat sonday jerde tapsırılatın boldı dep atır edi. E, onda sol ǵo. Qayaq bette ol? Qalanıń ishinde me? Sonda totem taslap jiberiwge bola ma? Ya, qur sertifikatlar ushın bólek ashılǵan jer me ol? Kórsete ma? Bóldi. Tiymey qaldı. Hop. Kánshiligin ústi. Oylap bir qaldırıp jibergeysiz. Qanday edi, zdaniyası úlken be edi onıń? Totem. Biraq waqıtqa bólip tastaydı-aw. Pamel sıymaydı shıǵar ol jerge. Bolsa. По-любому sıymaydı ещё. Bir adam bolsa tapsıradı. Sertifikatqa qansha waqıtta aylandıń sen? Ay, mıńnan. Odan kóp adam tapsıradı. Ux. Молодец. Eki yarım ay. Qaysısın sat boldı saǵan? Speaking, listening, reading. Reading boladı dedi ózi de. Menimshe boladı, reading. Writing sirá bar. Bilmedim men hám. Zombi dep, zombi dep ayta almaysań. Zombiler sekirip júrip, betińe sekirip, ne qıladı? Bir sen menen tóbelesedi arasın arası. Birge bir. Infekciya ma, ne ananday. Короче, birew záhárlep júredi. Birew záhárlep júredi, mına birew awzınan bir zatlar shıǵarıp. Til me, jibi me? Toqta, barsam ba? Purification. Ha, sol. Ya, qoyshı, júrem. Bárin ba? Ne keshe kirmedim. Keshe bir yarımda ma? Isledim, qátelespesem. Keshe kiretin shasham. Biraq seniń waqtıń hám bos emes, biraz tayarlıq ta bolsın. Ey, al, arqaǵa kire ber. Kire almadım men, ne ma? Bilal. Ol óz gezde kelip kirsem boladı. A, sol, keyin hám kóre bereseń. Baǵana aytpaqshı, neń, qaysı skilliń kúshli sende? Skilliń. Óziń ne deydi, óziń kúshli dep sezetin. Speaking ba, listening ba, writing ba, reading ba? Listening ba? Sende de listening kúshli ma? Mende de listening kúshli. Biraq eń kúshsizi mende speaking. Tómeni. Biraq ótken jılǵa qaraǵanda bıyıl sál нормально emes speaking. Áytewir, sóyley alaman. Ótken jıl sóyley almaydı. Sóyleymen de, просто qáte kóp boladı endi. Óstim sekund ba? Zor, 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 zor. Ha, что надо? Sende de eń kúshli speaking. Sol speaking sál qıyınlaw da. Biraq writing jaza alasań, ya? Почти writing menen speaking negizi bir zat ǵoy. Tek просто writingda neńdi qaǵazǵa túsireseń, a speakingda tek просто oyıńdaǵı zattı ayta alıw kerek. Tilińmen. Biraq sonda da túsinbeymen. Writing hám kúshli mende boladı. Sonda da speaking kúshli emes. Esse jazadı, ya, nede? Sertifikatqa tapsıratın gezde. Bak. Ideyań kúshli bolıw kerek ta oǵan. Speaking ushın. Ulıwma ótirikten rastay qılıp ayta beriw kerek. Mısal ushın, sen bilmeytin, sen kórmegen yamasa islep kórmegen zatlardı sorap qoyadı. Sol gezde jibere beriw kerek. Islep kórgen adamday bolıp. Entry 21E. I think I found a way to reach the dome. Just gotta drain the tank. Yeah, then up the ladder to the access hatch. Elias, you done yet? Yes, sir. Just wrapping up. What? First, I've gotta nick the console code off that guy. Toqpasań, wayran bolasań. Should look for that guard. Toqtap alma. Oqıy ber. Qasındaǵılar hám oqımasa da. Ol oqıwǵa kirgennen kóp adam arqayın bolıp qaladı. Access denied. Kóreseń ǵoy da, oqıwǵa kirgennen keyin oqımay qaladılar. Rawajlandırmay hám qaladı, óz ústinde islemey hám qaladı hesh. Oqıytın tek sanawlı adamlar bar. Olar zorǵa tek májbúriy de, májbúriy oqıǵanday bolıp qaladı. He, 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 he. Ketip baratsań. Joqarı turǵan adam. UJC Printing. Have a united day. In progress. Cycle complete. The best drink station with the best drink. After successfully blocking an enemy last attack, press the left mouse button to do a low attack. Low attack damage and knock the enemy down. Что там, barsam ba chatta? Ya, shıqpay. Gravity got you down. Okey, okey. Ne islep ayttıń, ne talap? Tak, injektor taslap tursań. Alaman ǵoy, keyin qaytıp kelip. Shıǵıp ketti ma? A, okey, okey. Dusha. Dep soqqa arǵay. Qanday igra menen The choice is yours. Tekserip kórejaǵıń baǵana. Qaysı ideya oyıńda bar? Igra. Aha, okey, okey. Tak, aptechka alıp alayın. Suw tasıw iyis qurıwǵa. Endi boladı usı. Óz dem alıs bolsa. Astı qurıwǵa. Kúndesten endi. Qurıp otırıp qalsań, ishimiz kóterip turmasta. Úyge semya ketedi. UJC Printing at your service. Jaqqa barıp bizdi oyran qılıp, adam shaǵır. Usı, sen kúsheytip, chot igra tawsılajaq pa dedim. Orужиеlar нормально kúsheyip ketti. Aytpaqshı, neńdi tapsırdıń ba, dokumentińdi testke? Kózi ashılıp ketti. Ey. Shoot the tentacles. Expose the tentacles. Okey. Óte. Mutaciya bolıp ketti orası. One shot. One shot berip jiberdi ǵoy. Tentacle. Yaqshı, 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 yaqshı. Atayın deyshi endi, jiberseyshi. Esh, joq pa mınaw? Steamnan oynap atırsań ba yamasa GeForce Now ma deydi. Ya, yaq, Steam emes. Ne ǵoy, Epic Games. Epic Gamesti бесплатно berip jiberdi, alıp qaldım usı igranı. GeForce Nowdı qoydıq ǵoy, ulan. Káp turǵannan keyin. Faktke salam aytyaptı sen de, просто. Xabarlasıp jiber. Óle ǵoysh. Exposed tentacles are warning that the enemy is about to move. Pogon, pogon, pogon. Come here, you. Got it. Sertifikat. Biraq basqalar tapsırma tayarlıǵında bar. Just shoot the tentacles or smash them with your baton. It's the only way. Otherwise, they just get bigger, stronger. I can hear them. Bes jerdi aytıp túsindirdi ma muǵallimimiz tayarlıqtaǵı? I'm not gonna end up like UJC Printing at your service. Túsindiretin edi ǵoy. Cycle complete. Notice, this machine no longer stocks any. Bir zat aldım ba men ózi, mına jaqqa nege kirip qayttım? Bir tóbeles. Ha, dostuptı aldım, mınaw ne qılıp tur? Al, Kamil, oylap. Hey, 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 hey. Mutaciya bolıp kettim. Ещё da adam japsa. Zem degen oyındı túsirip kórse deydi. Zem? Qanday, Steamda bar ma? Zem, zem, zem. Что-то atı tanıs, atın esitip kórgen. Water control. A, ukemniń ólipti. Kim tıqıldadı? Ne deydi? Sóylemdar eken. Jetiń sıydı. Ya, oynayman. A, skidka atır, sol. Aptanı kirip eken. 4 dollarǵa skidka atır, sol. Oynayman, a. Onda bar, onda. Biraq úshti. A, Armani oynaǵan ba? A, hámme endi tapsıraman, вообще. Biraq házir mende Resident Evil 3 bar. Mende emes, ulıwma. Meniń kollekciyamda bar da. Steam kollekciyada. Ne deydi? Boost your weapons deydi. Nege boost? Upgrade jar ǵoy. Access denied. Good job deydi. Sequence. Purge cycle initiated. Here we go. Ay, ay, pustay beredi bu da. Purge cycle in progress. What the fuck? Потолокtıń bárinde adam. Al, kerek bolsa. Warning. Anomaly detected. Artıńda júripti, ey. Ól, qayaqqa kettiń, al. Мужик bolsa, мужик. Ól. Sol bir tawısatınday bolıp turıptı mınaw, oyınba. Warning. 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 Usı, потолокta. 102 ball dedim de saǵan. Potoloktı qaytadan. Qayır, ha, naytıba qayır. Minip kete beredi mınaw. Ól. Sol kóriw kerek házir. Shamalap neshe bar, rastan. Что-то bir qashatın jerge jaqınlaǵanday. Purge cycle complete. Access hatch open. Please activate ladder control. Qaytıp sonday ma deydi. Házir keledi. Mında túspey ma? Minemiz, minemiz, minemiz. Bir jerde kelip minip, bir jerden kirip. Oh, shit. O, óldim. Come on! Come on! E, qol qattı. Hatch sealed. Beginning pressure check. Okey, okey. Strimda GTA 5, GTA 5 kirip turayıq deyseń. Qaydam erteń endi? Erteń isteydi me? Ya, erteń. Ya, yaq, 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 erteń praktikaǵa baraman. Okey. Dokumentlerdi aparıp qaytıw kerek. Kelip bul islew múmkin biraq. I guess I'm going this way. GTAda ókpelep qalar, xabarlap turayıq odan. Otpuskta kerek edi, sonıń missiyasın bar ǵoy. Trevor, Maykl degen. Pressure check complete. Releasing gate valve. Releasing gate valve. Ol. Sorlı óldi mınaw. No, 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 no! O, mına. Ey, bılay qashıp. Qarıq ǵoy mına. Besblat. Bılay shıq. Shiu. Ё-моё. Maydalap keteyin be? Boldı, boldı, qoya ǵo. Qayaqlarǵa kirip baratırman. He, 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 he. Timing, timing. Сохрани. Ińqıda qıladı azır. Yo. A, qap-qarańǵı bolıp ketti mine. A, keldik al hatchqa. Endi shıǵa deydi. Qıla qoymadıq ǵoy praktika degende. Qandı iship jiberdi. Arbitr shaqıradı. Spiderman. O. Sorlı. Tamam boldı. Get off me! Yoq, tamam bolmadı. Beton adam eken bul. Tuwmaydı. I hate this fucking place. Ah. Ne bar ne jerde? Zat joq shıǵar, ya, aladı. Aptechka. Ay, qayda bile. Kóremiz házir. Bastan kútken bolsam. Oh no. Uslamay, tóbelese bereyik ta. Ol jaǵaǵa jabısa bermey. Ishińnen seniń zat shıǵıw kerek ǵo. Kim ol ishińnen shıǵadı? Kele. Ne kútip atırsań? Easy. Qasırma, qasırma. Oy. Jaqtıń ar jaǵına ótsem, asam kóterilmeydi. He, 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 he. Qansıramay. Óyle. Обычный свет eken. Ilyasqa kelip qaldı. Mına xabarlasqandı qoydı ǵoy. Sonı ketip turatın edi ara-tura. Zat. O, durıs. Yupiter. Yupiterdiń joldasımız ba sonda bizler házir? Ne bar, kirip keteyik ta. E. Sındırma, mına ishinde bir doj bar. Boks. Tart bokstı. Atlam sıpar. Qaydem deydi. Ura deydi. Ay, men ele tawsılmadı-aw. Ózgerip ketti deydi. Ol YouTube'da burınnan emoji bar. Yaǵnıy, men kórmegenmen ba? Чё там, Dástan, aylanasań ba erteń? Test tapsırıp bolǵannan keyin. Jey ketti. Bar ma edi burınnan? Hesh kórmegen ekenmen. Ya, biraq men onsha strim kórmeytin edim, sol. Onsha emes, ulıwma kórmeytin edim strim. Qátelespesem. Yaq, yaq, kóretin edim, kóretin edim, kóretin edim. Kórmeseń, kel. Test tapsırıp al. Dusha. Dám alishga. Test tapsırıp alıp, uzaqqa ketip qalıw kerek ózi. Hesh zattı oylamay. Miydi dem altıw ushın. A, tapsırıp bolǵannan keyin otırasań da, просто kútip, qashan shıǵadı, qashan shıǵadı degen bolıp qaladı. Sodan keyin kelsey, oylanbay. Erteń 10da pagon keledi úyge. Ya, buǵan iyul, házir tayarlıq ǵo Dástanǵa. Sodan keyin erteń oylamayınsha ózi. Deydi. Endi hár túrli rezultattıń shıǵıw waqtı. Joq. Saytqa qarap, kite qarap-qarap turasań, bolmasa adamlar aytadı, bul shıqtı deydi, sol gezde shıǵadı. 3 hápte bolıwı múmkin. Kóp waqıtta shıǵadı. Ańsat emes, sonsha adam nesin esaplap, ol saytqa kirgizip jiberiw. Onda da kele qoymadı deseń, ya. Ekinshi kún, ekinshi kún boladı, ya, onı, ya? Qalay kún emes pa? Oyba. Ayǵayım. Tuwıppan, jelep. Júrmiz, jelep gezip. Yashik. Ne aldıq? Kalisto kredit aldıq ǵoy, ma? Tez olmış. Ortasınan al. Desem qayt. Onda istegen júredi. Ha, sol qızıq eken. Прикольно, да, dep. Twitch. Twitchtiń óziniń emojileri. Biraq onıń sál, Twitchtiń emojilerin óziń qoldan islep alsań boladı da. Piterdiń joldası ekenbiz, sonı bilip aldıq. Kalisto degen. Elias, I made it through. You copy? Loud and clear, bro. Good timing, too. I'm getting close. Okay, I got eyes on the tram station. I'll meet you there. Not so fast. See that building, oxygen processing? There's a security station inside. You need to get there to lift the lockdown in the dome. Can't dock the tram until you do. Got a feeling you weren't telling me everything. Easy, bruv. Just keep trusting the plan, yeah? And keep moving. We gotta beat this storm. Bir adam bar ǵoy. He, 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 he. Resuming. YouTube'tıń óziniń stigeri bar. Joq zattıń ózi joq deydi. Al eken anaw. One v one atıspa erkek. Bilesem eken men be? Rasın ras kóreseń be? Air. Cop. E, óttim ǵoy men seyfqa. Wa dep shıǵıp qalmasa boldı ǵoy. Sol ananıń ishinen shıǵıp qaladı. Bir atıp moynı bolsın. Mında turǵan eken, oxygen processing. Qayaqta deydi. Selfie alǵan. Otchamız. Kút, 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 kút. Alert condition. Red. No signal. Ishpe. Temiz. Ala alayıq. Mınanı ashıwım kerek pa, ne qılıwım kerek mınanı? Qoyıp tur, buyaqqa emes, robot kelgen jaqqa barayıq. Ey, júgirmey qaldı. Ne? Bári oksigen. Házir birdeńe qılıp taǵı túsirip alamız endi. Oksigen qaytadan. O ne? Epa. Birew júr be terektiń astında? Mine, kelip qaldı. Saturn deydi. Release the lockdown. We gotta call another tram from Black Iron. No, we have to contain this. The tram that just left could be crawling with those things. Give me the code. Open this door, you bastard! Qayaqta edi endi? Gileń bası, ayaǵı, qolı joqlar sol rastan. Gileń sonday bar. Authorization required. UJC Printing. Have a united day. Qoparıp ala bergen ba dep. Activates passive stun emitters so that officer takes less damage. Officer emes pe? They block and, o, mınanı alıw kerek. Awa, galogenler ǵo. Yaq, galogen emes. Gologramma. Aptechka satıp jibersem, e? Executing. Cycle complete. Oy, yaǵo, mınaw ele tawsılmadı menińshe, qara. Eki zatta sorawdıń nesi turıptı ǵo? Eki avtomat ashılıw kerek onda, orужие. Birdeńe ashıladı mınanda ekewinde. Ele oynaysań dep turıp, bálki. Gotta find a way back there. I need that code. Стой. Teplica ma? Botanical recycling. Bay. Qoldı nege paydalanbaysań, deydi. E, paydalanıwǵa boladı. Просто dushpandı ózine tartıp aladı da, monstrlar. Ol ózine tartıp alıp, laqtırıp jiberedi, sodan keyin onsha tayladı. Paydalanıp. Oy, bul bir talay oq berdi ǵoy maǵan. Usı boladı degen ǵoy. Skunk gun. Tasla ma? Tasla. Ózgeshe kúshi joq pa basqa? Joq boldım. Qaydam, sol negiz skilldi ashsań bolıw kerek negizi bar ǵoy. Skunk gun. Ne deydi, keshegi strimdi kórseń túsineseń deydi. Ózine tartıp aladı deydi. Keshegisin kórgen ǵoy. Ras, security bir zat aytıp atır negizi. Jańada strimniń basında ma? Paydalandım ǵoy. Men nege keldim bu jerge? Qurdan kelmeyjam. Kir, kir. Ay, qarındas, mine. Tartıp aladı. Easy. Qolaysız bolıp qalıptı. Ortasında ma? Jer. Ha, baǵana paydalandım. Dep tur. Dep laqtırıp jibereyin desem, laqtırmaydı. Ishinen shıǵıp ketetin bolǵan. Hop. Delicious. Authorization required. UJC Printing for all your needs. Bir zat ashtım, bir zat ashtım. E, mine. Shotgun, mıltıq. Oy, bul úshew mınanda ele. Ele oynaysań dep. Ele arǵayın dep. Kóreyik, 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 qızıq bolar ǵoy. Boks kórseteyin be? Zum qılsam, bolsam boldı da dep. O, izińe ana birewdi alıp ketseń ǵoy. A, okey. A, bile. Bir strimde ana bir oficer ma, birew sol qolda seni laqtırıp paydalanǵanı qalay sol? Awa, sol qolına laqtırıp paydalanadı ǵo. Sol, sol zat ǵo. Sol qoldan alıp qoyǵan. Sol. Sol bası joq bolsa da arqayın júre beredi. Instinktpen júremen deydi. Instinkt dep. Ishindegi infekciya kóre me dedim negizi. Bası joq bolsa da arqayın ataka islep júre beredi. Ебать, mınaw qayttan keldi? Boldı ma? Ketip qaldı. A, tamam boldı, ana, ana, kestir. Kór, kór. Zor. Batareya paydalanıp jibereyik. Toltırıp qoyayıq. Oy, qapı jabıldı. Ey. Ey, Oy-bow! Qayta júriw kerek bunı mine. What the hell? Birew atıp tur, pistoletini bile. Okay, okay, I'll try. Áne. Box. Fuse aldım, mınaǵan bar. Yarım saat boldı. Házir 4-te toqtata qoyayın. She, 2:30-nan baslap, 2:30 bolmaydı. Qoy tur, men nege keldim bu jaqqa ózi? Fuse-di alıp ornına qaytadan qoyıw ushın kelmegen shıǵarman. Qalayda. Degen bolıw kerek ǵoy mında. Sonda mınanı turǵan zattı ornın almastırıp. E, mına jaqta sol. Úzirler, úzirler. Eger sonı basta kirip ketiwim múmkin. shetinde júremiz. Notice, this machine no longer stocks any Tythonic products. Shashtı óltirgen. Got the lockdown code. Stili jelegen stili. Elias, you copy? I'm lifting the lockdown. Nice work, bro. Pulling inside the station now. Óltirip tasladıq ǵoy. Only problem is I can't reach it. The walkway collapsed. The utility room across the way has access to the level below. See if you can reach the catwalk from there. Ya, ya, keshegi adam emes. Basqa. And hurry, that storm's getting worse. Ol tómenge túsip ketti ǵoy neden? Watchtowerden. Ashıq kete alasań. Endi monstrlar shıqtı, karantin. Dawıslar shıǵıp atır. Oy! Al, qaqtan keldi she. Taǵı birew kiyatırıptı da. Júgir, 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 toqtama. Toqtasań, óldiń degen. Juwırıp jibereyik, ólip qalamız. Hop, mınaw. Joq qosh anayaqqa. Aptechka urǵanda dárriw kelgenbiz. Tak, kirmey turamız jerge ele. Gezip shıǵayıq. Túspey turamız. По-любому túsip ketsemiz boladı. Death is coming. Mellow Star, it's sunlight in a can. Delicious. Stop moving. It's just easy to say you will be dead. Yep, I agree with that. Adamlar sonday ǵoy. Ishine at, ishine at. Officer. Telefonǵa endi qaydan? Telefonǵa horror oynamaǵan kóp bolıp ketti me? Esse qoya qoyshı, bir shette turıp, nasıbay, nasıbay túspey. Qara. Okey, okey. Oynayıq deydi. Qanday? Bilmeymen ǵoy men. Horrorlar, aqırǵı shıǵıp atqanlar. Ha, Evil Nun degendi oynap kórmegen shıǵarsız? Polnıy oynap kórdińiz be? Ekinshi flash bir. Grafikası qámet. Grafikası qámet horror oyın bar edi, bir. Poezd tuwralı ma? Evil Nun. Raxob degen. Jawız. Raxob emes, Raxoba. Your daily goodies. Your favorite food. Anaw ne? Aq. Kinosı da bar ǵoy. Evil Nun degen. Biraq kinosı onday emes. Kinosınıń atı Conjuring pa, sonday. Qátelespesem. Okey, okey. Kór, anaw ne, qolına shókish uslap júretin ne? Qolına shókish uslap júretin hayal. etpe deydi. Qoy, kórgen shıǵarsań oynap negizi. Mınanday jerlerde paydalanasıń, mınanday tartıp alasań, laqtırıp jibereseń. Ketpey at. Semiz bolǵan ushın. Semiz bolǵan ushın ketpey aladı, sóytip. Brat, azıwıń kerek sen. Qoyıp tur. Tish urıp alsam. Awa, tur, aq qara. Uy, one shot. One shot, headshot dep. Sen mende oynaǵıń keledi-aw. Ól. And cannon. Awa, awa. Biraq hesh emes ol. Nesi ol? Tipa. Tipa, tipa ǵo, короче. Atın joq. Batareya tabıw kerek. Oi, Jacob! Over here! Ilyas tawdıq ǵo. Baqta. Shaqırdı ǵo Ilyas. I'm up here deydi. Áne. Jacob, oi, over here. Tas taslayshı endi. Onı ústine jilligen kibi bar ǵoy. Kóringende jaman emes deydi. Well, that depends. Do you want to get off this rock? Yeah, that's a good point. So. I've got to say, you look like shit. Yeah, I look like shit, huh? I smell like it too because somebody forgot to mention that I'd be swimming in it. I told you it wouldn't be easy. But what matters is that you made it, yeah? Yeah, well, we both did. Not quite yet. Ay, jilli kiyinip alǵan anaw ǵo. But we're nearly there. Come on. Bronya kiyip. Give us your hand. Hesh jerge barmaydı bolsa ǵo. O, maǵan monstr keledi aǵa. Hurry! Come on! Take my hand! Atshı, bir zatıń bar ma? Qaltańda bronya kiyip. Qayda? Quick, get to the tram station! Kóremiz, aqırına deyin kóre bereyik. Get it! Tapıp ketse bir pistolet penen kállesin atıp jiberemen. Urayaman. Holy shit, bro. Tatıp ketse uraman. I think those things are changing. They're evolving. Yeah, I think we need to get the hell out of here. What's with the suit? Station got damaged during evacuation. We gotta go outside to access the tram. Here, get suited up. We still gotta beat that storm. When you're ready, I'll cycle the airlock. You know, I never asked you. What are you in for? What? You worried you're helping a murderer escape? Well, yeah, kinda. Well, you are, man. So what? Look, it was a long time ago, yeah? I was defending myself. Wrong place, wrong time. I made a lot of bad decisions back then. Yeah, well, you were probably just dealt a shitty hand. No. No, no. I was used to blame everyone else. Then I realized this was on me. Bul mende, mende eken. Can't keep running from what you've done. Islegennen qasha almaysań. O! Couldn't say it better myself. No. There's always a price to pay. No, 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 no. Kapitan ǵoy, ólmey me ne? Qolındaǵı zatın alıp qoyǵanbız. Lost. Sol qalay ólmegen tursa, sonsha biyiklikten túsip ketti ǵoy tómenge qaray. Mına maskası ashıq qaldı. Óldim. Maskası jawılmay qaldı. Oxygen levels critical. Basıńa tıǵıp alarsań, ey. Suit controls activated. Ay, yaǵ, otladım, bile. Adasıp qaldı deydi. Kim? Sen biziń personaj pa? Jeykob, Jeykob. Elias! Elias emes, ol Ilyas. Elias! Ushıp kettik pe ana jaqtan sonda? Qayaqtan ushıp ketti ózi? Qoy onda. Lost adasıp qaldı deydi. Boldı, awa, onı túsindim ǵoy. Endi o Lost dep kimdi ayttı? Qoy, onda usı jerden toqtata qoyayıq. Qalǵanın erteń kóremiz endi, erteń. Erteń GTA islep ketpesem. Dawısıp taslaw kerek endi. 3 shamaladıǵan bir edi. Boldı, yaqshı. Davay, davay. Keyingi strimde kóriskenshe.